Una welcome back. If you just dey join us, this na the Good Morning Naija show. Just before that break, we hear that interview by the woman wey don give herself title of Iyaloja. We know say Iyaloja dey Lagos, so no be so if you dey find Iyaloja for Lagos, no be how. But we understand why she give herself that title. She dey try make things easy for families. I no go talk say for women, but for women and men to help them go market, buy wetin dem wan buy. For people like us, wey be say we no dey too like go market. And if you look am, you go know say na very honest person. She go give you as e be. Yes, sir. We get our next guest for show today, talking about how to make life easy for people. We get the Director General of the Lagos Chamber of Commerce and Industry, Oga Muda Yusuf himself. Oga Muda Yusuf don tey for this position. That's to tell you say he sabi wetin he dey do for there and na economist. And wetin we wan discuss with Oga Muda Yusuf today, we say as government don increase fuel price, as electricity tariff sef don increase, we know say no be only just individuals like us wey go dey suffer or go dey feel the pain. Businesses as well go dey feel am too. And wetin we wan ask Oga Muda Yusuf this morning, say how businesses fit take manage. Oga Muda, good morning this morning. Good morning o, how una dey? We dey try. Oga Edewo dey studio. Abeg, Oga Edewo, introduce yourself to Oga Muda Yusuf. My name na Edewo. We dey here on top the show today. Say make we get this better conversation with you. As Oyin don talk am, a lot of Nigerians, they dey talk this matter. Say, hey, everything dey go up, everything dey go up. Hike of fuel, electricity. How we wan take continue to live? So we say make we get this conversation with a better person wey get better knowledge on all this level, on business matter and how the economy level dey be. So we say make we carry the matter come your hand this morning. So Oga, welcome, welcome. Make we just start by to find out from you how you take even first see this new policy by government. People dey talk say the policy no bad, but they talk say the timing no good. Make we talk am as per how the thing dey affect businesses. You feel say this policy na the right policy at the wrong time, or you feel say na the right policy, whichever way we take look am? Wetin you feel? You see, as things dey now, there is nothing else government fit do unless you wan make the whole economy collapse. Because government no get money again. Now, this fuel subsidy thing, dem talk say the thing dey cost about 2 trillion every year. How much government dey get now? This one wey oil price, government no dey get revenue again. And if you see government budget, when dem pay salary, dem service debt, the whole money don finish. So where dem come get money to dey put 1.5 trillion, 2 trillion to give people say subsidize or dey subsidize electricity? The thing be say even government sef go talk. The rate wey people dey even dey thief money for this oil subsidy thing no be joke. Yesterday dem still talk am. Yeah. Secondly, people wey dey do business for that sector, dem no fit do business again. Because government don sit down on top of. I know wetin e be when na government dey run something. Know the kind wahala wey that kind thing dey cause. If you no know person there, get the thing. Na so people dey chop money left and right. So everything no get head. So wetin you dey feel? The thing wey government, so wetin you dey feel? Okay. So wetin you dey fit try tell us now be say, even though, because wetin, as you don talk am now, e get very big advantage for the matter. If you don dey pay subsidy 2.3 trillion, how much revenue government dey get? How much budget sef wan be on top the matter? But Oga Muda, e get people wey be say dem dey talk say government tell us say dem dey spend 2.3 trillion, we sef gree. People say we never even know how much of the petrol wey we dey consume. We never even know how much we dey even import in the first place. People talk say na these issues government suppose answer before they go begin dey bring policy dey comot. Wetin you feel? No, you see, if dem do am like that, you see, e no go easy to solve. Okay. Because people wey dey talk from this bad thing, dem plenty, and dem get a lot of influence. No matter how you try to prove the thing, the thing no get head. So the best thing na be say make government comot hand from the thing. Okay. Give business people make dem dey do am. All this money wey dem dey spend on top of people wey dey smuggle the fuel, people wey dey carry the money for pocket, make we come ask government wetin you wan take this money do. Exactly. Say you go take am do road, you take am do the railway, take am no hospital, all our schools wey no good, all these things na the thing wey we suppose to dey ask government. And no be say okay, dey pump money for where people just dey chop am. Exactly, sir. So, Oga Yusuf, they also dey talk say we dey recover some kind money. We know say for the past, this coronavirus period, we hear say some kind money wey people don loot comot for Nigeria, they dey return some kind money come back to Nigeria. So every time wey people dey hear say Nigeria no get money again, money no dey again, people dey worry say, wait o, we no collect money from the so so person, we no see money wey people dey send back come Nigeria. Wetin we wan use this other money do? Some people dey complain say the time wey they say make they send money for palliative for people, we no see that money. Why they no use am settle all these issues instead of putting the load on top the common Nigerian to dey pay all these high high things wey they dey give us so? You see, the thing be say the money wey dem dey collect, this money wey dem say people thief, wey dem carry am go abroad. If you go see the budget, dem no put am inside budget. Okay. E dey part of the revenue wey government say, okay o, all the revenue wey we get for this year na so so amount. Okay. That money wey dem recover, e dey inside. And the thing be say people wey dey work for government, dem too many, dem too plenty. Whether na federal o, whether na state o, whether na local government, dem too plenty. So by the time dem pay salary, pay the money, the money don finish. And to sack people no easy. Na true. Na the thing wey government dey talk be that. Okay. Okay. All right. Anywhere wey government fit save money, I think we encourage them to save the money. Okay. Oga And the money wey dem come save, you ask am wetin una wan take am do. Wetin you wan use am do? Exactly. So now we say now our voice go sharp well well. Okay. So clearly our voice go sharp well well on top to ask government question. Now, 'cause before, e be like say when we ask, they go say the thing dey enter subsidy matter. Now we go say subsidy no dey there again. Oga, show us road. Oga Muda, everybody don already know how this thing go affect business. We don know say cost of production must to high, and na Nigerians as a whole go dey, the thing go dey pinch touch us for body. For body. But why we dey also feel say dem go transfer the cost or the increase go final end consumer? Make we look the businesses themselves wey go need to survive before they go even fit produce anything, before they go even fit continue their day-to-day work to service Nigerians. Oga Muda, how you feel say businesses dem fit survive this period? We don already know say e go tough pass as e be before. We don already know say electricity na major issue wey businesses dey suffer. Dem dey buy petrol, dem dey buy diesel to run. So now everything don add money. How you feel say businesses go cope this period? You see, the thing wey dey there be say this electricity wey you dey talk. Yes, sir. Now wey dem don increase the money, you go ask dem say una must provide this electricity. Okay. Because if you compare the money wey person dey spend to buy petrol, to buy diesel, that na factory dey run or something. If you compare am to this amount wey dem say dem increase for electricity, this electricity money still dey low. Yes. Compared to people dey go dey buy, carry jerry can, go dey buy petrol, take finish, go dey do repair generator, smoke go full everywhere and all. So if we support God, okay, una don increase. One, make sure say una provide. That's why we go take hold them. Second, we go tell them say, give us meter. You don talk am. No be say you go just dey carry bill come anyhow. Estimated billing every month. They collect money wey you no provide power. If meter dey, you know say wetin you use, na you dey pay for. If meter dey, you have to economize the thing. If light wey no dey useful, go switch am off. If you dey go work, No say we just on all everything like say no dey pay. Yes. If you do like that, you fit manage your money. Yes. You fit manage the budget. So na that kind talk we should make we dey talk to government. Because e no easy to maintain generator. Ah, e no easy, e no easy o. How people dey spend money on generator, how people dey steal diesel. Yes o. Who has companies? The thing no easy. Yes. So if you have this electricity work, e go better for everybody. E go better. But I like, Oga mi, I like as you take add that condition. Yes o. Because everybody talk say, even just dey give us light, we go pay. Make we know say e dey o. But wetin Nigerians dey complain be say, wetin we take dey measure the light. If estimated billing no dey inside, put am for 100 naira, Nigerians go pay. They go pay. Because nothing pass that fuel money o. Yes, na. 4,000 naira no fit even feel like 30 litre jerry can anymore. You understand that kind of matter? So na very important point na you talk. Yeah, you say you wan add something. Yes, so, I mean, regarding the situation wey the businesses don dey now, and as you take talk and say this thing o, e must happen, because if e no happen now, e go crash the economy as e be so. So for the small businesses wey we dey ask of, or businesses wey we dey ask of now, as person wey get knowledge on this level, say you go advise make business owners dem dey go dey seek for loan at this time wey they dey like this now, to take keep their own business afloat o, shey you go advise them make they go dey seek for loans to take keep the business afloat? To try absorb the shock wey this new policy don enter. Or make they just try cut down in production or cut down in operations of the things wey they dey do. We go like know whether you go fit advise them on this level. You see, when person enter this kind situation, one, make person check him cost. If there are areas where you fit reduce cost, if there are things wey you dey do wey you no suppose to, if you get staff wey you no so much need, you go look everything so that you go reduce your cost. Chai. Now wey the cost don increase, the one wey you fit put money for the thing wey you dey sell, wey you go carry am pass am to the people wey dey buy. Where the thing dey possible, you go pass the cost customer. Because when matter reach like this, only you no fit carry the whole problem for head. The whole load. You go share the load to your customer. They ask you, and they say, well, that you don see how price dey go. Na wetin person buy, and go sell. Yes, sir. So that one dey. Now, we go come talk to government too. Now, una don increase money for purchase. Una don increase money for food. Wetin una go do for us wey we go take survive? That na the question. So government must something for table to reduce this load wey people dey suffer. So people like us wey dey for Chamber of Commerce, dey talk to government all the time. All this cost wey una dey carry, all this tax wey una dey collect, all this registration fee wey una dey collect, make una reduce am. All this import duty wey una dey collect, that make person fit do. So government get the thing wey go, people wey dey do business will get. Yes. That's why I say am. Okay. All right. Make we talk about post adjustment. As you don talk am, I be say clearly, reduction in staff strength. We go see am, e go dey unfold in the couple of months. And you know wetin that one mean? E mean say person go come by first turn entrepreneur, to dey do your own business, so say e go fit take survive. No, people dey talk say no work wey we fit do for this country be say you no go need electricity. Electricity dey na standard. To dey inside. Na standard. Oga Muda, wetin you fit give people now as advice? Unto say person wey be say company fit wake up one morning tell am say, "Oga, e be like say you go try shift. Things are a bit tough now. When we get back on our feet, we will reach out to you." So for those wey be say dem wan feel now say the only way to go now na to become entrepreneur. Na so e dey easy. Wetin you fit advise on top this matter? You see, the thing wey dey there be say everybody get talent wey God give. Yes. Sometimes when you never enter problem, when you never enter that corner, you no go fit think well the kind talent wey you get. Some people get talent, they no know say they get. But when dem find themselves for situation wey dem need to think, dem begin to discover their talent. I don hear some comedians and musicians say, na when dem suffer, and that suffer make dem discover their talent. Their talent, yes. So that one dey there. The thing again be say, no be all business require plenty money. Some business dey wey na just service you go render. You go look at the kind service wey you fit render. Whether na to organize tutorial class, whether na to deliver something for somebody, whether na to write something for somebody. Because this economy dey big. 200 million people no be joke. No be small market. Yes o. No be for nothing, all Chinese, all of them dey come here. You get wetin dem see. Opportunities dey here. And when economy big, when population dey plenty, that mean say the demand for different things go plenty too. Go dey. And na when you dey meet demand, na that thing dem dey call business. So make person just shine the eye. Plenty opportunity dey this country. People dey transport people, okada driver dey do their own, Aruba people, danfo drivers, courier people, people wey dey do barbing, people wey dey do courier for people, people wey dey do massage, people wey dey sew cloth, people wey dey do decoration, people wey dey do catering, small chops, thing plenty. Yes. Na true. But if person no dey lazy, you go find something wey you go do. Okay, as people don dey talk this one now, we know say just before this our increment in fuel price, we hear orishirishi talk from government dem. Content creators, you don talk am now, comedian dem. Make dem create content. E get people say ordinary with their phone, the kind money wey dem dey make, the kind, you know, influence wey dem don get. Nobody dey even watch TV now. Just carry your phone, get data, everything don settle. You come see say people come begin dey get that title of content producer, movie maker. Dey comot. But then government don also talk say una go pay. No be free. Get something wey una dey give us back in return. Wetin I wan ask be say, as businesses sef go come dey make adjustment now on top hardship wey don dey, you feel say, you know, when it comes to issue of taxation or levy, government dey consider to make any adjustment inside to help people absorb this shock wey don come? Abi na just business as usual, give government wetin government deserve, whether you make profit abi you no make profit. How you see am? You know, I don talk am before. Say when we dey this kind situation wey people dey struggle, yes, wey people dey hustle to make money, you must talk to government too. Exactly. Exactly. Make dem make the hustle easy for people wey dey try to survive. The last time they amend the tax law to say people wey dey the 25 million and below, dem no go dey pay tax. That one dey the last amendment wey dem do. Dem call am Finance Act. Now, dem review this law wey dem dey call CAMA, Company and Allied Matters Act. Yes. 2020, na dem dey call am. That one too get a lot of provision wey exempt small business people from some of the documentation and compliance wey dey inside the law before. Yeah. Then as we dey too, we wey be citizens, make we form association. Any problem wey we get wey dey pain us, make we carry am go meet government. Na so. But the thing wey we too dey do, we too dey quiet. Something go dey do us for business, no go complain. This one na democracy. If na to go to National Assembly, if na to go to local government chairman, if na to go to state assembly, if na to go to governor, if na to call the press, make we shout inside the press, make we too dey talk out. Because person wey something dey do just keep quiet, person go just dey suffer. Because I don talk to government people, sometimes they say they no know the problem wey una get. Because una no bring the problem come. Come meet them. People wey dey do business, make dem try form association. Okay. Once they form association, if any problem dey, That tax too plenty o. That na agbero dey give them problem. That na tax, all this, levy and things. That na last mile, PIO make dem go complain. Okay. Because na we vote them in. Na true. Na true. If any of them dey do anything wey we no like, we will talk. Make we go meet them. Okay. If na to carry placard, go stand for our state assembly. All right. Part of it. All right, sir. This conversation wey we don get so, e dey very, very, very insightful. And from the things wey you don talk, the things wey I know say people go clearly comot for here, be say, yes, so we need to cut down on operation cost of our business. That way, things wey we know say we no need to dey do for the business, we go need to cut them down so that we go fit still dey afloat. And as you take talk am, make we join body together. If we get problem, make we dey carry am go the right channel. Talk about am, make we no dey keep am inside, come dey blame government from afar when we no even talk about the issue in the first instance. So we wan appreciate you for this time on the show this morning, sir. We thank you very much for being with us. So, and all these small, small ideas wey you don share for business owners, they go know say they go use put these things to work. But as you take talk am, this situation, we need am. E don happen. Moving forward, because if e no happen now, the economy fit crash. Well, na wetin I feel say I go carry comot for here. Me sef, I get small business wey I dey do. I go put all these things wey you don talk in place and to see as we go take move am go forward. Thank you very much, sir. Okay. Thank you, thank you now. Thank you, Oga Muda. Thank you for your time today. And again, as usual, if una, in case you, anybody, any business person don miss some of the tips wey dey here, follow our social media page. You go see say we go still post clip of this interview. So you sef go watch am, carry your own paper and pen, write down some of the things wey be say im don talk today, so that as the fuel price dey increase, your profit sef go follow dey increase. Normal. All right. Yes.